Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak, Ibu, saudara kaum muslimin, sidang jemaah yang kita hormati, segala puji dan syukur marilah kita persembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala yang berhak untuk dipuja dan dipuji. Dengan harapan kita pada malam ini, mudah-mudahan Allah terima puasa kita di siang hari dan diterima pula semua amal ibadah kita di malam hari ini. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat dan tidak kekurangan satu apapun, baik kita sendiri maupun anak saudara keluarga kita di rumah. Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat dan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam kita kirimkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membacakan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu yang kita hormati, pada malam ini pengajian pada hari malam kedua tarawih kita itu adalah dengan bersama Ustaz Zulhamdi LCMA. Alhamdulillah sudah bersama dengan kita. Dan mari kita buka pengajian kita dengan membacakan Ummul Al-Quran Al-Fatihah. Selanjutnya kita persilakan kepada Ustaz Zulhamdi untuk berikan tausiah kepada Ustaz. Waktu dan tempat kita persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi jama'ana fi masjid jihad tengah jua wa waffaqana litafaqquh fi dinihil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jemaah rahimakumullah, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberi taufik, hidayah dan rahmat untuk awak bersama sehingga awak bisa melaksanakan ibadah puasa, melaksanakan salat Isya berjamaah, dilanjutkan tarawih. Dan di jam 9:30 awak mulai ceramah tarawih. Kau butuh kekuatan dan butuh kesabaran ya. Kalau istilah orang barandai, nak kamba baraliah hanya lain meskipun baraliah di situ juga. Meskipun kini ceramah tarawih, tapi awak menyambung wirid dan biasa ya. Pertemuan terakhir awak sebelum Ramadan terkait dengan doa dan zikir ya, yaitu anjuran untuk memperbanyak zikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Dan anjuran memperbanyak istighfar dan anjuran untuk menghafal Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi. Dan malam kini awak lanjutkan dengan zikir yang sangat mulia, yaitu Al-Quranul Karim. Masih terkait dengan zikir dan sesuai je bulan Ramadan, bulan turunnya Al-Quran, supaya maulih daknya mambuku, mambu daknya mangasan ya. Wa mulai dengan sebuah hadis ya. An Ibnu Umar qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra'il Quran fi sahrin. Qultu inni ajidu quwwah. Qala iqra'hu fi 'asharin. Qala inni ajidu quwwah. Iqra' fi 7 wa la tazid ala dhalik. Wa fi riwayah an Qais Abi Sa'sa
Ya Rasulullah, fi kam aqra'ul Qur'an? Qala fi 15. Qultu inni ajidu aqwa min dhalik, iqra'hu fi jumu'atin. Bahasa awaknya dari Abdullah bin Umar, dia berkata kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamkanlah Al-Quran itu dalam 1 bulan. Abdullah bin Umar menjawab, inni ajidu quwah, ambo mampu lebih capek daripada itu. Iqra'hu fi 10, khatamkannya sekali 10 hari, kata Nabi. Inni ajidu quwah, ambo lebih daripada itu ya Rasulullah. Bacalah, khatamkanlah sekali seminggu dan jangan lebih dari itu. Dalam riwayat lain dari An Qais bin Sa'sa, dia bertanya ke Rasulullah, ya Rasulullah, fi kam aqra'ul Quran? Bila ambo akan mengkhatamkan Al-Quran? Rasulullah menjawab, fi 15, sekali 15 hari. Qultu, Sa'sa berkata, inni ajidu quwah, ambo lebih kuat daripada itu ya Rasulullah. Iqra'hu fi jumu'atin, khatamkan Al-Quran itu dalam sekali seminggu. Jamaah rahimakumullah, ditimbang makna kata disilau ke makna kaji, di situ diambil paham nan bana. Kulit manih ditimpa batin, batin ditimpa galau-galau. Dalam nan lai ada nam batin, dalam nam batin berhakikat pula. Hadis yang wak bacakan tadi menggambarkan semangat para sahabat. Karena hadis kon tak dari seorang sahabat, dari beberapa orang sahabat. Boleh jadi ada versi lain, ada riwayat lain. Pasal para sahabat itu bersemangat dalam mengkhatamkan Al-Quran. Sehingga nyoba tanya ke Rasulullah, bila narancak sekali bara dikhatamkan Al-Quran? Ya. Sebulan, kata Rasulullah, dalam 10 hari, 7 hari, 15 hari. Ambo lebih pada itu ya Rasulullah. Ambo bisa lebih daripada itu ya Rasulullah. Sehingga Rasulullah menegurnya, ajan kurang dari 7 hari. Dalam riwayat lain, jan kurang dari 3 hari. Kalau kurang dari 3 hari, sulit untuk memahaminya. Jadi itulah salah satu alasan awak perlu mengkhatamkan Al-Quran. Apalagi di bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran, bulan turunnya Al-Quran. Dan dalam hadis yang lain yang sangat terkenal, kana Rasulullah ajwadun nas wa ajwadu ma yakun fi Ramadan, hina yalqahu Jibril kula lailatin fi Ramadan, yu'ridu alaihi an-nabiyyul Qur'ana. Rasulullah itu orang yang sangat dermawan, suka baragia hacok membari. Lalu dimintalah paham Rasulullah. Tapi di bulan Ramadan Rasulullah itu bertambah daripada nan biasa, bertambah dermawannya. Yaitu waktu Jibril datang menemui Rasulullah setiap malam di bulan Ramadan. Dan di malam itulah Rasulullah membacakan Al-Quran kepada Jibril. Dan dalam tambahan riwayat lain, dan Ramadan yang terakhir, sebelum Rasulullah wafat, Rasulullah 2 kali khatam Al-Quran bersama Jibril. Jemaah rahimakumullah, itu gambaran Rasulullah sebagai uswatun hasanah bagi awak. Rasulullah uswatun hasanah dalam segala sisi kehidupan. Dalam masalah akidah Rasulullah ikutan awak. Dalam masalah ibadah, dalam masalah zikir, masalah doa, cara berkeluarga, cara bergaul, berkampung, bernagari, Rasulullah adalah uswatun hasanah. Termasuk dalam menyikapi Al-Quran. Ibunda yang mulia Aisyah pernah ditanya, kaifa kana khuluq Rasulillah? Wahai Aisyah, seperti apakah akhlak Rasulullah? Aisyah tidak lama berfikir memberikan jawapan, tapi langsung dijawab, jawapan singkat, padat, tepat. Kana khuluquhul Quran. Akhlak Rasulullah itu adalah Al-Quran. Baca salah Al-Quran, anantasuwa dalam Quran, itulah yang tampak dalam kehidupan Rasulullah sehari-hari. Jamaah rahimakumullah, balik awak ke hadis tadi, bahasa Rasulullah memotivasi para sahabat, dan sahabat pula sangat kuat motivasinya untuk mengkhatamkan Al-Quran.
Banyak ayat-ayat hadis-hadis lain yang terkait dengan itu. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik kamu orang yang mempelajari Al-Quran dan mau mengajarkannya. Itu pun kemuliaan amuah mempelajari Al-Quran. Keutamaan orang yang amuah jadi guru Al-Quran, jadi ustaz, jadi buya, jadi guru MDA, guru TPQ. Itu hadis sahih Bukhari dari Utsman bin Affan. Kemudian dalam hadis lainnya, la hasada illa fisnaini, tidak boleh awak iri kecuali kepada dua orang. Yang pertama orang kayo yang dermawan siang malam beragiah ke orang. Yang kedua orang yang diberikan Al-Quran, yatluhu ana al-laili wa ana an-nahar, dan hanya membaca siang malam bersama Al-Quran. Dan itulah yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam salat waktu Rasulullah membaca Al-Quran itu ayatnya panjang-panjang. Dalam Sahih Muslim hadis Huzaifah, waktu Rasulullah salat di malam hari, Huzaifah satu di belakang. Perkiraan Huzaifah mungkinlah 100 ayat. Dalam beberapa ayat Rasulullah akan rukuk. Ternyata tidak. Lah selesai lo Al-Baqarah, Rasulullah alunjur rukuk. Lah sudah Al-Baqarah lanjut lo ke An-Nisa. Setelah An-Nisa lanjut lo ke Ali Imran. Kalau hitungan awak kini berartilah 5 juz. Baru Rasulullah rukuk. Ya. Kalau sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Lah pernah awak salat 5 juz nak sekali tagak. Bahkan dalam hadis lainnya, dalam bahasnya dalam bulan Patang, Rasulullah nampak di sahabat latih di pagi hari. Latih mana ya Rasulullah? Jawapan Rasulullah, tadi malam hamba membaca sab'ut tiwal, 7 surah 6 panjang dalam tahajud. Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-A'raf. Ya, masuk sadoanya. 7 surah yang panjang. Bantu itu Rasulullah dalam salat. Begitu di luar salat, Rasulullah itu suka mendengar orang membaca Al-Quran. Bahkan Rasulullah sengaja diimbaunya sahabat yang rancak suaranya untuk membaca Al-Quran. Kemudian Rasulullah mendengar yang terkenal sekali dari Ibnu Mas'ud. Diimbau oleh Rasulullah, bacalah Al-Quran. Jawapan Ibnu Mas'ud, Al-Quran unzila ilaika wa ana aqra'u ilaika. Al-Quran itu diturunkan kepada engkau ya Rasulullah. Wajarkah hamba membaca di muka engkau ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, hamba ingin mendengar dari orang lain, kata Nabi. Kita masuk ustaz tu harus rajin lah mendengar ceramah orang lain dan jadi penceramah setaruhna. Rasulullah pun mendengar bacaan Ibnu Mas'ud. Rasulullah mendengar dengan serius. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Kalau dibacakan Al-Quran, dengar, perhatikan. Maka Rasulullah mendengar dengan serius. Lah tarikh dibaca oleh Ibnu Mas'ud, saya 2 ayat tarikh jo. Dan ayat mata Rasulullah bansuan-suan menetes ke bawah. Makin lama, ya, tangisan Rasulullah makin karih. Akhirnya tumpah tangis Rasulullah sampai di ayatnya, fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Tak salah itu surah An-Nisa ayat 60. Tiba di ayat tu kata Rasulullah cukup sampai di siku. Dan Rasulullah menangis saja dijadinya. Jamaah rahimakumullah, bantua itulah Rasulullah uswatun hasanah hawa, ikutan awak dalam bergaul, berinteraksi, bermuamalah dengan Al-Quran. Salat Rasulullah membaca ayat yang panjang. Rasulullah tersentuh dengan bacaan Al-Quran sampai beliau menangis. Bahkan di bulan Ramadan, Rasulullah yang sangat dermawan, Rasulullah yang iman beliau samparono, takwa beliau ndak do kurangnya, tapi di saat banyak membaca Al-Quran bersama Jibril, bertambah kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Al-Quran mempengaruhi orang yang membacanya, termasuk Rasulullah. Kau yang harus awak pahami dulu. Al-Quran itu akan memberikan bekas kepada orang yang banyak membacanya. Mulai di bulan Ramadan ya, banyak anjuran untuk banyak membaca Al-Quran. Kalau baca hadis-hadis sarunya mereka lama warna awak siap. Jadi tadi itulah cukup ya. Tinggal awak mengamalkan lah.
Wak kanaslah diri awak surang-surang tergantung umur surang-surang. Ada nama 30, umur 40, 60. Lah barakali awak khatam Al-Quran. Orang ada yang sarakaat khatam Al-Quran 30 juz. Ada yang sekali seminggu khatam Al-Quran. Imam Syafi'i diceritakan di bulan Ramadan itu khatam 60 kali, sekali siang, sekali malam khatam Al-Quran. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain itu di kitab itu disabutkan barase sekali bara ulama-ulama dulu tu khatam Al-Quran. Yang sekali seminggu, sekali 5 hari, sekali 6 hari, macam-macam lengkap nama-nama ulamanya, referensi saudara-saudaranya. Banyak khatam Al-Quran. Pertanyaannya kawak barakali awak khatam Al-Quran. Kalau alun nado salamu kolai, ayo harus malu wak kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu SD bara banyak buku nan tamai di awak. Bahkan tak mengerti awak je buku tu kursus wak bimbel wak privat wak. Tu SD barulah bara banyak buku. Begitu juga di SMP wak di sanawiyah lah bararo banyak buku yang wak pelajari. Taruh lo ke SLTA baralo tabah-tabah bukunya. Tadilah buku matematik anak ko tabahnya, buku fisika ko tabahnya. Kalau di barihan tinggi lo pada musajik mungkin. Sajak dari SD nak sampai wak kuliah S1, S2, S3 bara banyak buku yang awak pelajari. Bahkan dia ingin paham awak buku tu awak kursus bimbel bayi lo mahal. Tapi buku tu tidak menjamin kebahagiaan. Makanlah tamat awak sekolah bertanya awak guna yang berpelajari selama apa. Bertanya awak, mungkin sebagian ada manfaatnya, tapi yakin awak sebagian ragunya manfaat rumus-rumus yang dia apa selama. Bantuan itu awak ke karangan manusia, tapi bawa ke kitab suci Al-Quran. Kitab yang awak yakini wahyu dari Allah. Kitab yang awak yakini huda wa rahmah, petunjuk, obat, rahmat dari Allah. Sampai di mana awak mempelajarinya. Bahkan jangan untuk mempelajarinya khatam sebaru. Ya, ada yang rajin mungkin mengkhatam Quran, mungkin ada juga yang malih. Mungkin saja khatam Al-Quran dulu tak pernah khatam sampai kini lah. Boleh jadi. Padahal orang-orang saleh satu rakaat khatam Al-Quran seperti Utsman bin Affan itu. Dimulainya setelah Isya. Fatihah lanjut ke Alif Lam Mim taruh sampai minal jinnati wan nas. Selesai menjelang subuh Al-Quran 30 juz. Tu Utsman bin Affan. Tu ceritakan dake Utsman dengan Al-Quran, dan Utsman lo yang mendengar dari Nabi hadis khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu orang yang pelajari Al-Quran dan mengajarkan. Utsman yang mendengar dari Nabi, Utsman lah yang mempraktekkan. Dan man asya ala syai'in mata alaih, siapa membiasakan hidupnya sesuatu hanya akan wafat dengan itu. Sampai Utsman pun wafat sedang membaca Al-Quran. Dia tak orang jo pedang atau jo tombak dari belakang, tumpah darah Utsman tu ke halaman Al-Quran. Bantu itu dake Al-Quran, Utsman dengan Al-Quran. Maka sangat wajar Utsman itu tak masuk sahabat yang dijamin masuk surga ya. Al-Quran saja bantu itu dake Utsman dengan Al-Quran. Alun awak ceritakan jihadnya barangkali Utsman pai parang. Alun awak ceritakan kedermawanan Utsman lai. Bara ratu ikua unta, bara ratu ikua kuda disiapkannya untuk jihad fi sabilillah. Alun ke pemimpin hanyalah memimpin jadi khalifah. Jadi sangat wajar Utsman itu 2 kali menjadi menantu Rasulullah. Orang yang saleh dekat dengan Al-Quran. Kini awak tanya diri awak, lah barakali awak khatam Al-Quran. Maka di bulan Ramadan itulah salah satu waktu yang tepat untuk mendidik diri awak, awak pasolah diri awak hendaknya agar khatam Al-Quran. Jangan sampai tidak khatam puasa kini. Ya, kalau bisa sekali, alhamdulillah. Kalau bisa 2 kali, ya tentulah biar alhamdulillah. Awak banyakkanlah khatam Al-Quran.
Apalagi mempelajari Al-Quran. Ya, dalam hadis yang awak bacakan tadi, sebaik-baik kamu orang yang mempelajari Quran dan mengajarkannya. Al-Quran itu awak yakini kitab suci pedoman hidup. Tapi sayang, banyak umat Islam yang malih mempelajari Al-Quran. Makanya dalam surah Furqan diceritakan di antara keluhan Rasulullah, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Oh Tuhan, umat ambo menjadikan Al-Quran ko sesuatu yang ditinggalkan, mahjura. Lah digambarkan dalam Quran. Umat ambo kata Nabi, tidak orang lain. Inna qaumi, kaumku, menjadikan Al-Quran itu sesuatu yang ditinggalkan. Termasuk kurang membacanya, termasuk kurang mempelajarinya. Al-Quran itu satu huruf 10 pahalanya, batu alif lam mim itu 30, banyak pahala membaca Al-Quran. Tapi lebih dari itu, Al-Quran itu diturunkan sebagai pedoman hidup untuk dipelajari. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatih. Kitab Al-Quran kami turunkan liyadabbaru, untuk dipelajari ayat-ayatnya. Tidaklah sekali Allah menerangkan dalam Quran. Dalam ayat lain, afala yatadabbaruna al-Quran, tidakkah mereka mau mempelajari Al-Quran? Itu pun berulang dalam Al-Quran. Fala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubihim aqfalu, atau di hati mereka tu banyak kunci-kuncinya menyumbeknya sehingga tidak ada panganannya untuk mempelajari Al-Quran dari dulu sampai kini. Batanya Allah dalam Al-Quran. Untuk memotivasi awak mempelajari Al-Quran itu pun ditegaskan oleh Allah berulang-ulang dalam Quran. Walaqad yassarna al-Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Lah kami mudahkan Al-Quran sebagai pelajaran lain dan muah baraja, batanya Allah dalam Quran. Tentu awak nak menjawabnya. Tidak lo sekali cik ayat berulang lo di ayat berikutnya, ayat 23 atau 24. Walaqad yassarna al-Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Lah kami mudahkan Al-Quran sebagai pelajaran lain yang muah baraja. Bertanya juga Allah. Kemudian berulang dia balik dalam ayat 30-an. Walaqad yassarna al-Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Mudah Al-Quran ko sebagai pelajaran lain yang muah baraja. Diulang lo balik dalam ayat 40. Walaqad yassarna al-Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Lah kami mudahkan Al-Quran sebagai pelajaran, adakah yang mau belajar? Ampe kali Allah bertanya kawak dalam Quran, la muah baraja Quran, la muah baraja Quran, la muah baraja Al-Quran. Kini nantanya Allah ke kawak pangan, kawak jawe, kawak caliak-caliak, kawak danga-danga, atau lai kawak amalkan, balik ke hati awak surang-surang. Tentu awak bermohon kepada Allah, terbuka jo hati awak untuk mempelajari Al-Quran. Karena Al-Quran itu mudah dipelajari, diturunkan Allah untuk awak hidayah, ubat, syifa. Dan Al-Quran itu kitab pendidikan, lawak gambarkan tadi Rasulullah banyak membaca Al-Quran, bertambah kedermawanan Rasulullah. Awak ceritakan tadi Rasulullah menangis waktu membaca Al-Quran, karena Rasulullah paham isinya. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Dan memang awak orang yang beriman dengan Al-Quran itu digambarkan dalam Quran, memang awak harus acuk menangis bersama Al-Quran. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara yunahum tafidu minan dam'i. Kalau mereka mendengar apa yang diturunkan kepada mereka, kamu lihat mata mereka bercucuran air mata. Ya, dalam ayat lain, yabkuna wa yaziduhum khusyu'a, mereka menangis bersama Al-Quran dan mereka bertambah khusyuk. Ya, dalam ayat lain surat Az-Zumar, wallazi anzala ahsanal hadisi kitaban mutasyabiha taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Allah menurunkan berita yang terbaik, ya. Bergetar dengannya kulit hati orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka, kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka untuk berzikir kepada Allah. Dalam banyak Al-Quran diceritakan agar waktu menangis bersama Al-Quran. Tu balik awak bertanya ke diri awak balik, ala barakali awak menangis bersama Al-Quran. Atau Al-Quran tu sekadar awak baca atau sekadar awak dengar.
Tu balik dia ke diri awak ya. Jamaah rahimakumullah ya. Jadi jam 10 kurang 10 nak. Takkan tu apa-apa ndak alun lah. Alun lah Pak. Pak Haji semangat. Dia dah ditaruh kemari. Jadi ulang balik yang pertama tadi, Al-Quran perlu awak khatamkan. Kau yang pertama. Bertekadlah awak wajib saya ke diri awak. Kalau wajib kan orang lain salah dah awak, dah boleh dak ada hak awak untuk wajibkan. Tapi ke diri awak, ambo yo ka khatam Al-Quran. Kau yang pertama. Tamatkan Al-Quran di bulan Ramadan kau. Yang kedua, sediakanlah waktu untuk mempelajari Al-Quran. Awak ikut kitab suci awak pada man hidup, tapi kalau ndak awak pelajari, barabana rajin awak mendengar ceramah buya-buya ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz tu ceramah mungkin cik judul ayat ini bacanya. Tu tambah hadis ndak lo ka selesai ayat yang 6236 ayat. Orang kalau nak mempelajari Al-Quran yang tabayang dengan Al-Quran tu isinya halal, haram, surga, neraka. Al-Quran adalah mukjizat, tak sama je buku pelajaran. Kalau buku pelajaran tu kalau berulang-ulang ceritanya berarti tak rancak buku tu, orang menulis tak pandai. Tapi kalau dalam Al-Quran kerana kitab yang akan mendidik orang yang membacanya, banyak cerita yang berulang-ulang. Karenanya ingin menyentuh hati orang yang membacanya. Ya, awak membaca ayat tentang zikir fazkurullaha zikran katsira, itu tidak locik dalam berulang-ulang itu. Banyak yang berulang-ulang di dalam Al-Quran karena tujuannya menyentuh hati awak. Ya, ayat yang acok awak dengar dari buya, dari ustaz-ustaz dalam ceramah khutbah, innamal mu'minuna alladzina idza zukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kalau dibacakan ayat Allah bertambah imannya. Tapi awak tanya salah diri awak, yo lagi bertambah iman awak nak mendengar Al-Quran tu atau biasa-biasa saja. Atau sekadar kagum dia ancak bacaan ustaz tu berasiah makhrajnya, iramanya luar biasa sama orang di Makkah. Sekadar kagum. Atau yo le masuk ke dalam hati. Dia tersentuh atau tidak. Zadatuhum imana. Kalau sahabat-sahabat dulu dengar Al-Quran menangis ya. Sampai gini kalau cari orang-orang tarawih di Makkah, imam menangis, jamaah makmum di belakang menangis, dia kena sama-sama faham. Orang-orang saleh banyak menangis bersama Al-Quran. Dan awak akan sulit menangis bersama Al-Quran kalau awak tak tahu isinya. Jadi setidaknya awak khatamkan Al-Quran, awak khatam kalau terjemahan Al-Quran tu sehingga tahu awak ikut ada dalam Al-Quran. Tak asing dah awak ceramah ustaz tu daknya. Kalau dengar ceramah Hadi Hidayat ni banyak hafal ustaz. Di ustaz kuayat pojok kiri, pojok kanan, atas, bawah apa dia sadonya alhamdulillah. Dia awak setidaknya awak baca Al-Quran tu sampai khatam. Baik tujuh keluarga awak na lain ndaknya awak didik dengan Al-Quran. Keluarga awak tu awak didik untuk mengkhatamkan Al-Quran. Banyak riwayat dalam buku tapi tidak mungkin awak baca ya. Pasal ulama-ulama dulu tu budayakan khatam Al-Quran. Kemudian khatam Al-Quran berdoanya untuk dirinya, untuk keluarganya. Hanya khatam Al-Quran, anaknya khatam Al-Quran, orang rumahnya khatam Al-Quran. Itu baru baiti jannati, rumahku surgaku. Kau kan ada hadis ini motivasi sebenarnya. Baru bisa sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi kalau di rumah tu tidak pernah khatam Al-Quran, jarang lo membaca Al-Quran, itu khawatir awak. Ya, rumah kalau yang tidak ada zikir di situ, boleh jadi jin setan itu yang banyak. Jadi mengkhatam Al-Quran tu perlu awak biasakan dan perlu awak didik lo kana anak awak ke keluarga awak ya. Agar sama-sama mengkhatam Al-Quran menjadi keluarga yang Qurani. Kini menjadi generasi Qurani kan aja awak sabui-sabui kini. Salah satunya dengan banyak mengkhatam Al-Quran, dengan menyediakan waktu untuk mempelajari Al-Quran. Syukur awak kini di daerah awak lah mulailah tahfiz. Ya, di sudut-sudut kampung ada pondok tahfiz. Bahkan tiap negara kadang kalau tanah data diwajibkan harus ada pondok tahfiz. Alhamdulillah. Tapi jangan hanya sampai di situ. Ya, waktu SD-nya khatam tahfiz, wisuda tahfiz. Waktu wisuda tahfiz itu adalah kebiasaan orang tua juga anak memasangkan
mahkota. Dan itu orang tuanya menangis. Jadi ambo pernah lah diminta orang, Ustaz, orang sudah tahfiz bisa Ustaz misi materi Ustaz. Jawaban ambo tak pandai majak orang menangis dah. Cari salah Ustaz yang penangis. Soalnya biku ada acara memasangkan mahkota. Orang tu banyak menangis. Tersentuh orang tu di anaknya, kata gurunya lah hafiz Quran 5 juz, lah hafiz 2 juz, 3 juz. Satu sisi itu sangat awak syukuri. Lah mulai banyak di mama orang awak yang hafiz Al-Quran ya. Dibanding daerah lain, awak memang masuk yang tertinggal. Di Jawa tu orang yang hafiz 30 juz itu banyak. Makanya kadang kalau MTQ itu dulu yang orang awak kok biasanya pakai pemain bayaran ya. Orang di luar yang dibawa kok dari Medan lah, kok dari Jambi untuk tampil di hafiz 30 juz. Kini-kini kok lah mulai orang awak, tapi ndak lopan wah tiap kabupaten kota. Wala pambaleh pada kabupaten awak. So, ndak lo tiap kabupaten ada yang hafiz Quran 30 juz, ada yang tafsir Quran ya. Walaupun yang wisuda tahfiz itu banyak, tapi yang betul-betul kuat hafalannya itu masih kurang di daerah awak. Yang perlu awak tekankan, karena yang hafiz Al-Quran itu, pasal hafalan Al-Quran itu perlu dijaga. Dalam hadis Nabi, la asyaddu tafallutan minal ibil fi uquliha. Hafalan Quran itu lebih capek tu lapihnya daripada unta yang ditambatkan. Hafalan Quran kau capek hilang kalau tidak diulang-ulang, ini hilang. Berapa banyaknya orang yang hafiz Quran 5 juz, 10 juz, 30 juz sampai pesantren tiba di tes hilang satu. Ya, ambo tiap tahun mau uji anak masuk MAPK atau masuk bulan patang. Anak tu dari pesantren tahfiz berapa hafalan 10 juz Ustaz. Yang siap diuji 2 juz Ustaz. Jadi yang sampai 20 juz, 30 juz itu jarang ya. Karena itu butuh diulang-ulang murajaah. Dan iko harapan awak orang tua kalau ada anak yang lah hafiz Al-Quran, iko perlu diarahkan, perlu dibimbingkan tetap hafiz. Ya. Kemudian ulama-ulama dulu pun menyebutkan, kau terakhir mungkin sampai jam 10 anak. Ke kitab dikarang orang tahun 300, orang mengarangnya wafat tahun 360 Hijriah. Berarti lah baratulah sabalih abad nak. Sabalih abad dululah dikarang orang buku judulnya Akhlak Hamlatil Quran. Akhlak orang yang hafal Quran. Jadi orang-orang yang hafal Quran itu dipuji bukan sekadar dek kuat hafalannya, tapi pengaruh Al-Quran tu dalam tingkah lakunya sehari-hari kau yang awak inginkan. Anak awak hafiz alhamdulillah, tapi awak butuhnya berakhlak mulia. Anak awak hafiz ikut wisuda tahfiz sangat awak harapkan, tapi awak pun berharap hanya hadir di masjid setiap azan 5 waktu ya. Awak ingin anak awak hafiz, awak pun ingin anak itu pun pandai bergaul dengan orang lain. Dan sampai biku hafalannya banyak kamu saji malih ke orang tua melawan bergaul ndak pandai. Ya, karena kini di mama bahkan pesantren pun pesantren biasa kini di orang lah wisuda tahfiz di belo acara wisuda tahfiz. Bahkan pesantrennya biasa-biasa saja tapi di belo pesantren Al-Quran ya. Karena kalau Al-Quran kau salah satu sebabnya orang suka bantu aku tahfiz tu mudah keluar piti. Tapi kalau pesantren biasa kadang agak susah minta sumbangan. Jadi di mama kini orang sudah tahfiz itu bagus dorong terus ya. Tapi memang seperti yang digambarkan oleh ulama dulu bantu orang yang hafiz Al-Quran ya. Baca seketik. Fa awwalu ma yanbaghi lahu, maka sepantasnya lah orang yang sudah khatam Al-Quran, orang yang hafiz Quran itu selalu mengamalkan takwa kepada Allah di saat dia sendiri-sendiri atau di depan orang banyak. Hendaklah orang yang hafiz Al-Quran itu wara', berhati-hati fi mat'amihi wa mashrabihi wa malbasi wa maskanihi. Wara' berhati-hati yang dimakannya, yang diminumnya, yang dipakainya dan di mana tinggal dari yang halal daknya sadonya. Makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal. Kau nasihat pertama disampaikan di situ ya. Basiran bidhamanihi wa fasadi ahlihi, paham je kondisi lingkungannya, bantu rusak masyarakat sehingga berhati-hati. Iza takallama bi'ilmin, orang yang hafal Al-Quran itu kalau mengecek lah dengan ilmu ya.
Wa iza sakata sakata bi ilmin, kalau nyo diam berdasarkan ilmu ya. Qalilul khawdi fi ma la ya'nih, ndak ikut campur yang bukan urusannya ya. Ya khafu min lisanihi asyaddu mimma yakhafu min aduwihi, nyo takui bana lisan itu salah dalam mengecek ya. Nah ni ko panjang ya. Pak potong salah cuba capek siapnya. Yahsudu bi ilmin wa yazunnu bi ilmin, nyo hasad ka orang berdasarkan ilmu, kok nyo prasangka ka orang dasarnya jo ilmu ya. Ya takallam bima fil insan min aibin bi ilmin, berbicara dengan ilmu, diam dengan ilmu ya. Wa in qa'ada bi ilmin, kalau nyo duduk dengan ilmu. Wa in masya bi ilmin, kalau orang hafiz tu berjalan, yo berjalan jo ilmu ndaknyo ya. La yazlimu wa in zulima afah, dan tak pernah berbuat zalim. Kalau ada yang zalim, dia selalu memberikan maaf ya. Makan dengan ilmu, minum dengan ilmu ya. Memberi salam dengan ilmu, minta izin dengan ilmu, berteman dengan ilmu, bertetangga dengan ilmu, diam dengan ilmu, memberi sedekah dengan ilmu, menangis dengan ilmu, sabar dengan ilmu, bersuci dengan ilmu, berpuasa dengan ilmu, ya, berjihad dengan ilmu, mencari rezeki dengan ilmu, berinfak bersedekah dengan ilmu, menahan diri dengan ilmu. Panjang ke bawahnya 3 halaman. Yang ingin ambo sampaikan untuk awak basamu, bantu itu ulama-ulama dulu menjaga akhlak, menjaga tingkah laku orang-orang yang hafal Al-Quran. Kini di awak bersemangat mendorong anak untuk menghafal Quran, dan akhlaknya itu harus jadi perhatian di awak. Kalau anak awak tinggi SD dorong serangnya untuk menghafal Quran, memang seperti itu dalam sejarah Islam dulu. Tapi kalau lahnya di pesantren itu tidak khusus pesantren tahfiz, tidak bisa awak pason anak awak harus hafiz. Nyoka baraja nahu, saraf, fikih, usul fikih, mustalah hadis, akidah, tauhid, barik lo pelajarannya daripada hafiz lah. Kadang ada orang tua yang masuk ke sekolah bu, Ustaz hafalan anakmu banyak Ustaz, jangan sampai hilang hafalannya Ustaz. Bila kata maulangnya Ustaz, Mbo jawab ya nahu, saraf, mantiq, mani itu barik lo pada hafiz Quran tu. Karena ilmu keislaman tu banyak. Hafiz Al-Quran tu membantu orang untuk jadi ulama. Bukan berarti orang yang hafiz 30 juz tu otomatis hanya menjadi seorang ulama. Jadi jangan orang tua terbayang anaknya lah hafiz Quran, masuk ke pesantren tahfiz paling hebat, besok anak langsung jadi ulama. Tidak. Hafiz Al-Quran itu hanya menolong. Walaupun hafal Al-Quran 30 juz, hafalannya hadis 30.000, belum tentu akan jadi ulama lah. Banyak ilmu-ilmu lain yang perlu dipelajari. Karena hafiz Al-Quran itu seperti digambarkan tadi, dengan ilmu sadokah raja. Berarti perlu fikih fiddin, pahamnya masalah fikih. Banyak ilmu ini pelajarannya yang terkait dengan Al-Quran. Dan yang penting sekali yang terkait dengan Al-Quran tentu tafsir Al-Quran. Anak-anak yang lah hafiz itu pun harus dibekali bahasa Arab, jadi mengertinya yang dihafalnya. Anak-anak yang lah hafiz itu pun perlu didorong untuk mempelajari tafsir Quran, sehingga bisa menyampaikan ke orang lain. Tapi kalau hanya sekadar hafiz Al-Quran 30 juz tapi ceramah tidak pandai, majah tidak pandai, tentu peringkat paling tingginya tetap menjadi abid, ahli ibadah. Tidak bisa menjadi orang alim, tidak bisa menjadi ulama. Jamaah rahimakumullah, nak lewat yang 10 mah. Wah, ambillah beberapa kesimpulan ya. Yang pertama tadi awak mulai dengan hadis pentingnya awak mengkhatam Al-Quran. Jadi awak yang hadir ko duitlah rancangan barangkali awak khatam Al-Quran di bulan Ramadan. Awak baca sedulu. Yang kedua, keluarga awak, anak awak, didiklah untuk mencintai Al-Quran. Harus awak berikan contoh. Awak suruh anak awak khatam Quran, awak tak nampak dia anak baca Quran, tak mungkinnya. Awak masuk anak ke pondok tahfiz, awak sendiri nak jadi tauladan bagi anak di rumah tangga. Apa malih baca Quran, amaknya malih baca Quran, akhirnya hilang hasil di pesantren dulu.
Contoh di rumah tangga kau sangat penting. Wak biasakan mengkhatam Al-Quran di rumah tangga wak latih di bulan Ramadan. Lah selesai bulan Ramadan kau insya-Allah mungkin bulan Syawal khatam wak sekali sebulan, sekali Zulqa'dah, Zulhijjah. Budaya di keluarga wak khatam Al-Quran. Yang kedua, Al-Quran itu perlu wak pelajari. Pengajian-pengajian, majlis ilmu, majlis tafsir perlu awak hadiri. Kalau tidak mungkin lo hadir di majlis-majlis pengajian, bacalah, balilah buku tafsir, kitab tafsir. Tak salah tuan patang ikut je ceramah bo di situ. Baca penyuruhan dorong kalau kita biasa baca buku apa kata koi ramah besok pagi bali tafsir Al-Azhar Buya Hamka tu yang mudah awak pelajari. Kalau dibaca lo tafsir Ibnu Katsir, tafsir Qurtubi, kalau dasar ilmu agama ndak kalau ka faham dah susah memahami biko. Tapi yang mudah seluruh awak ke memahami bali tafsir Buya Hamka itu koi ramah tu 30 juz. Banyak mana buku di rumah awak, banyak na perabot rumah awak, magagah na rumah awak, banyak oto, banyak onda dalamnya. Tapi kalau tafsir Al-Quran gak cik ndak do, kiranya lunyo samparono raso-rasonya lah do di depan Allah Subhanahu wa taala. Warisan yang terbaik kepada anak itu adalah buku-buku agama. Sehingga anak cucu awak termotivasi lo untuk membaca. Yang ketiga tadi tak singgung masalah hafiz Al-Quran. Wak doronglah anak-anak wak yang lah mau hafal Quran agar tetap menjaga hafalannya. Kemudian jangan lupa didik anak tu dengan akhlak mulia. Tak cukup sekadar hafiz saja. Jadi walaupun anak wak lah di SDIT, anak di pesantren lah apa sekian juz, jangan wak balapih diri saja lah. Tetap perlu ada didikan dari orang tua. Perlu contoh di rumah dari apa, dari amak, dari keluarganya. Karena banyak bercakap orang tua anak pendidikan anaknya lah bagus di SDIT, di pondok tahfiz, pesantren paling rancak, di mata belik akbarnya lah tiba, tapi tingkah laku akhlaknya kadang agak kurang. Kau orang tua hormatnya kurang. Kata tangga sebelah kadang tidak peduli, kamu saji kadang tidak nampak. Jadi walaupun anak lah bagus, tauladan dari orang tua itu sangat perlu. Sehingga anak tu saleh dunia akhirat. Dan terakhir tadi waktu orangnya lah agar anak waktu amuah mempelajari Al-Quran, dipelajarinya isinya, dan akhirnya amuah mendalami ilmu agama, baminat jo anak waktu menjadi ustaz, menjadi buya, menjadi ulama. Karena kalau cerita kebangkitan Islam, kemajuan Islam tak lapih dari ulama. Ulama itulah yang langka. Banyak sabar jadi ulama, sabar menjadi ustaz, menjadi buya, itu perlu bimbingan dari awal, dari kini, dari kita. Wak mulai di rumah tangga awak tu dengan mengquranikan rumah tangga awak. Rumah tangga yang cinta Al-Quran. Rumah tangga yang setiap hari itu ada orang membaca Al-Quran. Dan penutup ceramah awak malam kini, takkan ada awak sebuah ayat Al-Quran. Lastum ala syai'in hatta tuqimut Taurah. Kau cerita Allah tentang Bani Israel. Tak ada ragu diri kamu, tak ada arti diri kamu sampai kamu menegakkan kitab Taurat. Itu cerita Allah ke Bani Israel. Bantu itu lolah kawak. Tak ada harga diri awak di depan Allah sebelum awak hidup bersama Al-Quran. Tak ada arti rumah tangga awak di depan Allah Subhanahu wa taala kalau anggota keluarga awak itu bukan anggota keluarga yang cinta Al-Quran. Rumah mewah, pangkat, jabatan, harta yang banyak, tak akan ada nilai di sisi Allah kalau awak jauh dari Al-Quran. Kalau anak awak, isteri awak, tak awak didik untuk cinta Al-Quran. Itulah yang generasi Quran yang awak inginkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi apa yang awak sampaikan. Dan semoga Allah memberikan kekuatan kawak bersama untuk mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Dan kepada Allah jawab bermohon semoga anggota keluarga awak sado-sadonya terbuka hatinya untuk hidup bersama Al-Quran. Dan terakhir awak perbanyak istighfar kepada Allah, awak minta ampun kepada Allah kalau salamo awak lalai terhadap Al-Quran, lalai mendidik anggota keluarga awak, anak-anak awak untuk cinta dengan Al-Quran. Awak perbanyak istighfar mulai di bulan Ramadan yang penuh berkah lah. Mulai Ramadan kok lama ga imam wa sujud, lama baca salam, perbanyak salah istighfar. Ya, astagfirullah, astagfirullah. Kena apa doa-doanya lain istighfar sebab banyak waktu sujud tu karena dosa awak, ya mohon ampun kepada Allah.
sehingga habis Ramadan ko dari hari ke hari taraso awak danya bulan Ramadan ko berpengaruh ke hati awak, tingkah laku awak, pengaruh lo ke keluarga awak, sehingga keluarga awak menjadi keluarga yang bahagia di dunia dan di akhirat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.